Joshua bung 10. Amorte zoh ahi uh. Huan hichi ahong hi a, Jerusalem kumpipa Adoni-Zedek in Joshua in Ai khua a la a, a hihse gawp dimdem a, Jeriko khua leh a kumpipa a hihsiat bangin Ai khua leh a kumpipa leng a hihse gawp a, Gibeon a miten Israelte toh lemna bawlin a lak uah a teng sam uh chih a zakin a lau ta mahmah hi. Gibeon khua bel lianpi, kumpipa khopite laka khat banga lian ahi. Ai khua sanga lian zaw leh a mite leng hat tak ahih ziak un a lau mahmah uhi. Huaiziakin Jerusalem kumpipa Adoni-Zedek in Hebron kumpipa Hoham, Jarmuth kumpipa Piram, Lakish kumpipa Japhia leh Eglon kumpipa Debir kiangah, Hong pai unla, hong panpih un, Gibeon i va dou ding uh, Joshua leh Israel suante toh lemna a bawl ngal ua, chiin a thukhak hi. Amorte kumpipa ngate, Jerusalem kumpipa, Hebron kumpipa, Jarmuth kumpipa, Lakish kumpipa leh Eglon kumpipa a kikhawm ua, a sepaih tengteng uh toh a hoh tou ua, Gibeon khozawn ah galphual satin a dou ta uhi. Gibeon ten Joshua ngetna. Gibeon ten Gilgal giahphuala om Joshua kianga mi a sawl ua, Na sikhate hon nuse ken, kintakin ka kiang uah hong touin hong panpih inla, hong hondam in. Singtang gam a teng Amor kumpipate kou hong dou dingin a kikhawm uh, chiin a va hilh uhi. Joshua leh a kianga galdou thei mi tengteng leh mi hat hangsan tengteng Gilgal apan a hoh tou uhi. Toupan Joshua kiangah, Amaute lau het ken, na khut ah ka hon pe khinta, a lak ua mi kuamah na ma ah a ding zou kei ding uh, a chi hi. Huaiziakin Joshua in amaute a dou guih a, zan khua a Gilgal apan ana hoh tousa ahi. Toupan Israelte ma ah amaute a hihbuai gawp a, Gibeon ah tampi a that a, Beth-horon a zot touhna lampi ah a delh a, Azekah leh Makkedah khophain a that hi. Huan hichi ahong hi a, Israelte ma ah a tai kek ua, Beth-horon apan a paisukna mun a a om lai un Toupan van apan gial lianpipi a tung uah Azekah khophain a kesak a, a si uhi. Israel suanten namsau a a satlup sang un gial denlup a tamzaw hi. Toupan Amorte Israel suante a piak niin Joshua in Toupa kiangah thu a gen a, Israelte mitmuhin, Ni Gibeon kho tungah ding nilouin, kha nang leng Aijalon phaizangah om nilouin, a chi hi. Miten a melmate uh tunga phu a lak masiah uh ni a ding kinken a, kha leng a om nilou hi. Hiai thu Jasar laibu gelh hilou hia? Hiai chu Jasar laibu a gelh hilou hia? Huchiin vanlai ah ni a om nilou a, ni khat sung vengveng tum thu a ngaihtuah kei hi. Toupan huchibang a mihing aw a ngaihtuah, a ngaihkhiak i ni, ama in a om ngei kei a, a nungin leng a om ngei kei hi. Toupan lah Israelte a doupih ngal a, Joshua leh Israelte a giahphual uh Gilgal ah a kik nawn vek uhi. Joshua in Amor kumpipate nga a man. Huai kumpipa nga a taimang ua, Makkedah kokhuk ah a kibu uhi. Makkedah kokhuk a kibu kumpipa ngate a muh ahi uh, chiin Joshua hilhin a om hi. Joshua in kokhuk kam suang lianpi khukin a in sin unla, veng mite leng omsak un. Noute bel om kei unla, na melmate uh delh unla, a nungdalte that un, a nungdalte that unla, khua himhim uah lutsak kei un. Toupa na Pathian un na khut uah amau hon peta ngal a, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, Joshua leh Israel suanten a that bei khit ua, kulhbangpi nei khuate a a omlaite a tailut khit un, mi tengteng Joshua kiangah Makkedah leh galmuang takin a hong kik nawn ua, Israel suante demin kuamah lei a lok ngam kei uh. Joshua in, Kokhuk kam hong unla, kokhuk apan ka kiangah kumpipa ngate hon kaikhia un, a chi hi. Huchibangin a hih ua, kumpipa ngate, Jerusalem kumpipa, Hebron kumpipa, Jarmuth kumpipa, Lakish kumpipa leh Eglon kumpipa kokhuk apan a kiang uah a hon pi khia uhi. Huan hichi ahong hi a, kumpipate Joshua kianga a hong pi tak un, Joshua in Israel tengteng a samkhawm a, amah toh kuan galdou thei mite laka heutute kiangah, Hong pai nai unla, hiai kumpipate ngawng sik un, a chi hi. Huchiin a hong pai nai ua, a ngawng uh a hong sik uhi. Joshua in a kiang uah, Lau kei unla, lunglel sam kei un, hat tak leh hangsan takin om un, na dou uh na melmate ma tengteng tungah Toupan hichibangin a hih ding, a chi hi. Huai khitin Joshua in amau a sat zan a a that a, singdawn ah a khai a, nitaklam tanin singdawn ah a kikhai lai uhi. Huan hichi ahong hi a, nitum kuanin Joshua in thu a pia a, singdawn apan a lakhia ua, a kibukna kokhuk uah a pailut ua, kokhuk kam suang lianpi in a sin ua, tuni tanin leng a om lai hi. Joshua in Amorte gam a lakbeh lai. Joshua in huai niin Makkedah khua a la a, a kumpipa uh tanin namsau in a lok a, huai khua a om tengteng a satlum vek a, khat lel leng hawi a nei kei. Jeriko kumpipa tungah a hih mah bangin Makkedah kumpipa tungah leng a hihta hi. Joshua Israel tengteng toh Makkedah apan Libnah ah a pai ua, Libnah khua a dou uhi. Toupan huai khua kumpipa tanin Israelte khut ah a pia hi. Huai khua dou a, a sunga om tengteng a that vek hi. A sunga om mi khat mah leng hinghawi a nei kei hi. Jeriko kumpipa tungah a hih mah bangin kumpipa tungah a hih hi. Joshua Israel tengteng toh Libnah ah apan Lakish ah a pai ua, panmun khoh in a sual uhi. Toupan Lakish khua Israel khut ah a pia a, a ni nih niin a la ua, huai khua dou in a sunga om tengteng namsau in a that vek ua, Libnah khote tunga a hih bangin a hihta uhi. Bezer kumpipa Horam Lakish khua panpih dingin a kuantou a, Joshua in amah leh a heute nangawn khat mah leng hawi louin a that gam vek hi. Joshua Israel tengteng toh Lakish apan Eglon ah a pai ua, panmun a khoh ua, a dou uhi. Huai niin a la ua, huai ni mahin huai khua dou in a sunga om tengteng namsau in a that bei sipsip hi. Lakish kho tunga a hih bangin a hihta hi. Joshua Israelte tengteng toh Eglon apan Hebron ah a pai ua, a dou uhi. A la ua, huai khua a kumpipa, khopel tengteng leh a sunga om tengteng namsau a dou in a that vek ua, Eglon kho tungah a hih bangin khat mah leng hinghawi a nei kei hi. A khua nangawn hihse vekin a sunga om tengteng a that bei sipsip hi. Joshua leh Israel tengteng Debir ah a kihei nawn ua, a dou ua, huai khua a kumpipa leh a khopel tengteng a la a, namsau in a dou ua, a sunga om tengteng a that bei sipsip ua, khat mah leng hawi a nei kei uh. Hebron kho tung ah leh Debir khua leh a kumpipa uh tunga a hih bangin a hihta hi. Huchiin Joshua in a gam pumpi, tanggamte, simlam a phaizang leh mualgamte hihse vekin a kumpipa tengteng uh a that vek a, khat mah hinghawi a nei kei hi. Toupa Israelte Pathian thupiak bangin a nak thei peuhmah a hihchimet vek hi. Joshua in Kadesh Barnea apan Gaza pha in Goshen gam tengteng toh Gibeon pha in a hihse vek hi. Huai kumpipate tengteng leh a gam uh Toupa Israelte Pathian in Israelte a doupih ziakin Joshua in hun khat a a lak vek ahi uh. Joshua leh Israel tengteng a giahphual Gilgal ah a kik. Joshua leh Israel tengteng a giahphual Gilgal ah a kik nawn vek uhi.